Universal Pictures nekatairemu sente wamu ne Rainbow Umbrella. Fezo Promotions boona babaireku ku mukolo guno. Leisure Center Wandegeya JB boona baliku. Blast Studios yoona eidye. Senga ni Koja Mikolo babatuusiizaaku kano. Firimu ya Mugaya Faizo oyo kafulu mu mwidi. Tujja kwagana abazaani nga Muyomba Zakaria, Mugaya Faizo nga Kizito, Katerega Medi, Kyoya George William nga Mukasa, Babirye Sumaya nga Joanna, Linda Rahima nga Mase, King Jose Darwoko nga Mukaabya, Nalubega Fiona nga Namazi, Hadija Mukandekese. Firimu bagyeta Aboonooni oba The Sinners. Tutandise obwire bwa kunconco. Kyagulanyi Silver. Hey! Tutandika n'omusaadha wuuno awujjaire ku wano kunco, ali kunwa kukawe waako okunco nabo maese zayena alimu twira kuya yali kuba amawembe eno ono yaire engulu empanda yange ninayo mu nkoto. Okay, oyo bamweta Katerega Media original names. Tutandikira mu maka gagwire mu kalaayi wano kunco. Awo oyo obuusa obunyonyi bwange. Eyo ono ali mu kuyomba, munalekera awo okubuusa ebinoni byange, mbaye ndikuba ekisonsole wayogera kyabuluka. Omwami yaira wano yatandika otereeza golooli. Location manager ni King Jose. Abweine iwemba leka adooma ajeyo ali kube. Oyo ni Muga ya Faiza original names. Woba wabona Mugaba ekimyanso kalooli omulogo nene aboonooni aidye muno oidha kulumusa obunoni bwange eiwemba liirino kandikube bwe alijire limaze lyabuluka. Iwe ndi kujja kukuba golooli ono muna. Why? Ombuulira ne tufuna emiguwa. Producer wa firimu eno ni Muga ya Faizo. Nze. Muno nkobera twafuna emiguwa, oyinza okuba nga ogwire iralu. Editor ni Geoffrey King nga buliido. Abakubi b'emisota bano ku kyalo batandika osoloza golooli, bali kujja kukuba binoni oba owakairugala ku nsulo eyo. Alegi, olowooza Katerega Medi. No bwonna bwonna. Abakubi b'emisota bano kuli ku kito ni kizito. Gira tugende va mu kuzimba nga timba naawe. Munaleka kuningirira oti oti bakuliire ku mmere. Wano ebinoni biweirewo, twikirire ku nsulo ewa Kairugala. Kankuba akamiini kano iwe bumiini bwawoomanga buneira. Kino ekinyonyi nkireke. Kino ekinoni nkireke. Kana waliwo obunyonyi wano bwe tulina otandika. Waliwo ebinoni bye tuyinza okuba wano ng'obusense. Oyigairewo ndizizaawo bwizi. Oh, empanda eno ejakuba ebinoni eno. Bayikirire ku nsulo ewa Kairugala bayiga ebinoni. Akaseera bwe kabitawo. Akaseera kajja nga katambula mpola mpola. Firimu bagyeta Aboonooni oba The Sinners, ekigambo eky'oluzungu. Eyo twavaayo twayira ku musaadha wuuno yalima ebikaado bye, aye abantu babimazeewo obirya. Taidi bantu balya bikaado bye. Kama Katonda n'omala ompaako omuntu. Aha, aba yakasaba Mukama Katonda okumuwaayo omuntu omubi w'ebikaado, yawulira amena. Kumbe abakubi b'ebinoni batabani bagwire mu kalayi olwamaze okuyiga ebinoni basibira mu bikaado bya beene bajje baibe. Aha, agalwire ni jambiya. Leero afunye ababaire bamazeewo ebikaado bye. Baami bali mu kumena, bambaire bulungi sasupenda dhaibwe edh'oku kyalo. Batandika omena ebikaado by'omusaadha mpola mpola ng'era bali oti n'abaabirima. Aya! Leero luno mbagwireku kale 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 emisinde babatwala. Leero ndi n'okubagema abaibi ate abaire anoonia abaibi abaibi ebikaado bye leero kaafunia abaibi ali n'okubafiiraku we kiba kibe abaibi leero mbalemeraku leero niwe munaalumukira wani n'okufa niimwe. Firimu bagyeta aboonooni the sinners abaibi baabo. Leero luno omugaiga mwene bikada alina okubalemeraku. Leero niwe munaalumuka nina okubalemeraku ateka enfuni abaibi. Diira okunwa. Yabatwala wuuyo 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 wuuyo. Eyo twavaayo. Twaira ewa baaba wa agwire mu kalaayi mwene baana. Aba ali awo nga baira n'ebikaado. Kyoka ku nnimiro ku kyalo kuno azira ku isamba lya bikaado. Sebo nga bw'aidhi abaami be yabalinga ku bulinge bengirira mu numba. Yeah. Mulimu bababa abandi nga bawitufu. Mwene bikaado mwami lubuto omwami guda yena yasala ku yaida. We yatuuka nga akooye ababinze ndowooza balumukira omutala nga mulamu. Embwa dho dhiri wa muna? Bano abaana ngenda kufa n'omuntu olwaleero. Leero ndi kuja kufa n'omuntu muna. Ate bakoze ki? Bakukoze ki ate? Ate bakoze ki olunaku olwaleero? Abaana bange nga tibakaakola fujo. Tokimanyi? Tokimanyi mize gy'abatama? Toidi baana mize egyo gye babeegeresa mu buto okuva mu buto. Njagala ombuulire. Nenda onkobere. Esamba y'ekikajjo. Olina eisamba ly'ebikaado ku kyalo kuno? Bikajjo kuno. Mbuulira bannange, n'owulira ng'ennaku ebula okutta. Mpulira obusungu era ndi kujaatemaatema abaana. Ali mubuuza nti ku kyalo kuno ku Magamaga olina oliku n'eisamba ly'ebikaado? Nyinyonnyola obubbi weegasse nabo mubeere babbi siva wano. Kwegamba oli kusemba n'abaana abaibi mu kifo ky'okuba mpo bantemaatema mbatemeeteme iwe oli kubasemba busembe. Tuli ba mukwano abaana ngenda balaba tu. Omwami atandika omwigaikane muna tuli ba mukwano ate tukulire ku kyalo kirala abaana otabaniigira otyo. Nja nkulabe muzeeyi Kinene. Muti bwe yayogera naye yakoba ati abaana ndi kuja kwogeramu nabo tubone. Baana bano bamazeeku emirembe ku kyalo kuno. Agwire mu kalayi ni batabani be. Akaseera bwe kaabitawo agwire mu kalayi yaatyama ku lubalaza. Abaami baavaayo aye nga bali mu kwebala bwala ng'abaiziza omusango. Kiki kye mwakoze? Basebo mwakoze ekikulu n'omusango kuba abaidi. Ono naye akoze omusango baaba. Ono. Baaba ono. Bali wano baliyo oti basiru bamutamiiziza ono akoba ono ole akoba ono. Banna tyenda kunsiruwaza. Mumpita musiru. Bana mundeta musiru. Baaba otatwita otatwita baaba. Baaba otatukuba leka twogere mwakoze ki? Bana amale kubaita nwanagane n'emizimu male mutegeere nga ndi muniivu. Ono namukobye nfe twire yeka tukuba ebinoni twire yeka ye yadde emyaka tuje mu bikaado. Baba batusonyiwe mwenda mbasonyiwe. Mwagala mbasonyiwe? Ekyokukola mukimanyi. Yabakoba nti mwenda mbasonyiwe bwe mba mukiidi ni then ekyokola mukiidi nga mwenda mbasonyiwe. Iwe oli kwasama yasama olina olugambo wo oluno oti lukasulubana. Omwami yatyama ku luyi oba abakobye ki? Yali ali awo abaami baafuluma n'ebikaado bibya ekitegeeza baaba ono asemba abaana be okwiba ku kyalo kuno. Leeta. Leeta wano oh, oh. Teeka wansi. Teeka tata wansi awo ta wansi awo oh, oh. Baaba musanufu kuba ebikaado bibya biba bimuwaire. Hey, kati awo be abaana abalungi. Oh, oh, yabawaana n'okubawaana batandika okweyongera n'obwibi. Muli baana balungi. Oh, oh, yabawaana abaana be yazaala obulungi ku kyalo kuno Magamaga n'abasinga obulungi. Muli ni kye munkoba? Ah, baaba Beria. Muli baana balungi. Abaana bange muli balungi inho ebyana byange. Kale olese baaba alye. Bana biweereyo ebikaado. Eh. Oh, oh, bikaado biwoma bino birimu endiko. Kale guno ogusiru gujire gwakuba baba buti wuyo ali kulya ebikaado byaife. Kibone. Mulina kye mugamba? Bana mulina kye munkoba ati ah, baba be lya. Akaseera awo awo we kaabitawo mpola mpola twairaku eri abakubi b'emisota ku kyalo batabani bagwire mu kalaayi. Oyo ni Muga ya Faiza original names ali kulya omuyembe aye ali oti ali kulya mululuuza. Oyo ni Katerega Medi. Oyenda okuzaanazaana oti mwana muto oba buti obuntu bw'olikola obubaaluuni obwo bwaki omusiru iwe. Kiteebi ebintu by'ekiro byakulemeramu ddala. Yatandika okwiya oidi ni master plan olwo omutwe gwamuzimba ali oti bando wa bataka ono mbona bwalya. Ii kyana kino nga kizizuula. Gwe na pulani ki nga walese? Oyo oli kunkoba olina pulani, pulani ki nga walese ni baba yalya ebikado byaife. Agamba agenda kwegayirira ewa Kinene. Yayabiridde kati agamba ate ffe tulina okwetonda. Baba ono mudoozi inho. Yaliire ebikado byaife ate ali koba mbu nife otulina okwetonda. Tobona nga anooma? Nga Mukasa atukutte. Huh. Omanyi obuzibu bwandivudde mu ekyo. Nga bwe yalidde ebikajjo byaffe. Bali wano bali mu kumuyiiza idagala tuyinza kumusasula ki? Yeena tumulumyemu mpola mpola engeri gye yaliire ebikado byaife. Twena tubeku ni kye tumusasula. Naye ono master plan oidi ye akatwe katono. Ekyatwala amagezi n'ekyatwala n'akatwe ono omutwe gwe munene guli oti bando wa bataka. Ali kujja okusasula baaba ono ku kye yatukoze okulya ebikaado byaife ate yatukoba twetonde. Agho baasitukawo. Bazira mulimo gwe bakola, baakula baakoma ere kwona okwiba bintu bya bantu kuyiiga bunoni ni kye baasigaza. Bana musomese abaana tuba tuli agho baaba ava. Mwate abayi. Muli kola ki agho? Baaba ono avuze gaali kweri. Muli ku miyembe. Muli ku miyembe mulyame muje mwonoone emandhu. Nga wetuli. Aye nga tuligho baaba. Alabika ono. Eh, waliwo eyayonoine ku ngulu emandhu eyo. Mulekere okulya agayembe mwaja mwayonoonanga ku ngulu eyo. Si gwe walidde enswa? Niimwe, niiwe owaliire enswa, leka kumpaayiriza muna. Aha, obwire bwaziba. Baamusuubiiza eidagala okumuyiyizaayo ak'okunwa ak'obwire oba ka kunwa ki katukabone. Firimu bagyeta Aboonooni oba The Sinners okuva mu 12 Stars Universal Pictures. Abo ba kafulu wano mu Uganda bakoze firimu nhingi mbitirivu inho. Twidha kudhimana mpola mpola. Obwire buzibye, baaba atweire bbafu aja kunaaba ku muna. Tuba tuli agho nga batabani be basooba beyambwire. Baana bano batabaamu muze gwa bulogo. Ii, bagemye embooko. Benda akola ki? Ah, baba nga yekuba sabuuni mu mutwe. Oh, oh, n'obwemba ali kwemba. Otyabu, tyabu, nze tidi kulima, ntabula mugongo, tyabula tubone, tidi kulima. Aha, embooko yatandika, embooko yatandika, embooko yatandika. Biki ebyo ebiri kunkuba bana? Wewe, mwide munambe bana, ki ekiri kunkuba oba misambwa dha kawaife? Biki ebyo bana ebiri kunkuba? Wowe, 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 bakuba, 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 bakuba. Mama, mama, bana munsasire tikairayo. Ebintu byali biri mu kubaye nga tabiidi. Wowe, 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 wowe. Wowe, kito mwide mwinambe bana abaana bange mwide munambe waliwo ebiri kunkuba byamala byalumuka. Kito! Kito! Kizito! Kizito muliwa mwide munambe eriyo ebintu ebiri kunkuba maama. Kizito! Kizito muliwa? Oba nakoze ki? Oba nakoze ki nze misambwa gya guno ku kyalo magamaga nga tubaire tuzira ku balogo. Biki ebyo ebinkubye? Biki ebyo ebiri kunkuba bana? Kizito! Kizito muliwa bana baana bange abaana wabeetanga aye nga tibawulira abaana batengu bano oba ekyedu kyani? Eh, taata. Baba. Ate kiki? Kiki? Baba ki ate? Ki ate? Wawe, wawe baba ki ate? Simanyi kiki. Oba ki nze tiidi bana kinkubye baba bimaze okumukuba buti bye biri kwambala engoye biireyo mbu biri kujja kumuyamba. Biki? Obadde ki? Baba obaire kimuna baba ki? Tomulabye. Simulabye. Akukubye tomubweine? Taata omulabye. Sooka otunule. Sooka otunule. Basooka bamusangulaku kwawo sabuuni mu maiso asobole okubona bulungi. Oidi oba okubye sabuuni mu maiso tobona. Taata ogase tomanya akubye. Baba okakasozi toidi akukubye. Obadde ki taata? Simanyi kiki. Ine bana tiidi oba ki ekinkubye. Oh, batandika okuwaga einhuma eno. Ba akadagala ke bamusuubiza kabiseemu. Sakubye. Okakasa toidi akukubye baba mutukobere ife tuje tumulumbe. Taata tugende. Baba tuje oh, oh, omweine. Tubaze okiko. Tumutwale ono awunze bamukubye embooko ningi. Kinkubye naye. Aye ki ekinkubye abaana ku kyalo kuno nze tiyomba tiri mwibi. Tugende taata tugende. Baba tuje muna baba tuje. Oo gasanuka kuba gamaze omubonereza ngeri gye yaliira ebikaadu byaibwe. Firimu bagyeta aboolo oyo okuva mu 12 Stars Universal Pictures. Eyo twavaayo omungu yabutoola kweiriba kunkyo. Obwire bwa kunkyo abaami batyaime mu muti nkobye bazira mulimo gwe bakola ku kyalo kuno. Oba buti baabano batyaime mu muti gwa muyembe ono aba oba aba alyaki? Ah, muvubuka ono ni comedy bananze tiidi. Eh, ng'ono bona bona bana bakobye nti akatweka engeri gye kaatoniwa kaatoniwa kuyiiya ono omutwe gwe munene guli oti bando ekitole kya kawunga. Omuyaye yaŋŋaŋŋadde. Baatandiika omugeya wana baba nga yaŋŋaŋŋaire oti mwana muto. Biibyo mubiwulira, simanyi mizimu. Biibyo ebinkuba kodi muzimu erererere batandika omugeyageya awo. Nze kityo nagamba ekintu kyentaddemu omukono tekisobola kunnemera. Nze muganda wange nakukobera ekintu kyentairemu omukono tikisobola kunne. Oba ono aba omuvubuka ono oba ali amairungi mubona enindo omutwe gumuge baidukira muku awo katono. Biki ebinkubye? Taata omese tomanya kubye. Eh, awo baidukira muku katono engeri omusaadha bweyaŋaŋairemu obwire nga bamukuba. Wabula taata atya? Ii bana baba nga atya? Gamba nze. Muno otanteberezako oti baba atya oti ninze. Mwana. Kale atya? Kale nga nze. Eh, baba atya oti ninze. Eh, olowo ogutwa oti bando w'abataka abaire aniize nga idi nti bali kujja kuyeyerezaye. Baana bange, my son. Baagezaamu kwa baana bange munambe my son, ebintu binkubye biri kunkuba wano bwakinaakinamu awo biri kumudeedereza ssebo. Ii bana ti kirungi kuzaanira ku baaba waimwe abaana bano bakubi ba misota ku kyalo. Ah, kati bo bakulira ki? Abantu abakulu bano bakulira ki olwo? Akabanga kali awo baba bakubi ba misota ku kyalo, ezira mulimo gwe bakola kuyiiga bunoni, kukuba masonsole, mawemba, nkaduuka n'enkofu. Akulya linda. Obwire bwaziba, obwire bwa kulya kya igulo buti obwire buzibye. Muyitirize effujjo. Baba yatandiika obanenya bana muleze ekyeyo ku kyalo kuno mutandise okwononeka effujjo liswise. Manyi tetuyina. Akataala mujja mwakaduumuula amafuta gafuka gayibula. Tuli mu covid buli kimu kyayononeka mu kiidi. Kakati tulye. Saawa ya kimere. Saawa ya mmere. Eh, saawa ya mmere. Ayi baba amaiso gamuli mu ngalo ndowooza omubona amaiso. Agwire mu kalayi yavaaku. Eh, baana, eh, buti baba bali awo waba ayayonoine empewo oba naani ku bombi. Kiki ggwe? Baba yatandika obabuuza ate imwe abali kukola obuyindo ki? Oyo tulye emmere. Tusabe tulye. Bana tusabe tulye ekitegeeza baba kiboneka nayonoine empewo kuba ye tali kwefiirayo ni kunindo tagemaaku. Bakoba muzibirize tusabe tulye emere. Ayi buli omu tali kwenda kuzibiriza maiso. Nzibiriza taata. Ii, bona baba bwazibiriza amaiso baba nga muyaayo ono. Kwebaza olw'emmere eno eya leero. Batandika okusaba Mukama Katonda tukwebaza okutuwa emmere eno eya leero. Tulya ku mmere. Aye baba nga tali kuziba maiso ki? Baba ono yandibaamu emize. Embeera yonna. Embeera eno yona yona erimu eh, ah, batandika okwiba emere wano mu biseera eby'okusaba. Oyo yaata mu nsawo mwogo. Ii, bona yaataire. Abaana bano nga bali balalu inho. Mukama Katonda emmese zibba buli. Mukama Katonda tukusaba otuwe. Ii, bona baaba, bona baaba amaiso bwe gazuulazuula. Mukama Katonda. Nga yena yaagemamu ekitole kye, yena yaata mu, mu nsawo. Nga era agaana agoononefu bwe gaba, n'ono yaira, ii, muno otatwala mwogo yenayena baaba aidha atugwamu. Ndowooza Lambi y'eba emutta, kibi kigwana wala. Mukama Katonda. Eh, ne taata waffe omukwateko. Eh, yenna ali awo tategere. Baasabira ni baaba asobole okufuna ku sente bave mu mbeera eno ey'ekyavu bave ku emagamago oba baja Idinda mu tawuni oba Kampala baje eyo batandiike okola. Esaala yaawa ey'emere baja okumaliriza ng'emere ezirawo ku sowaani. Ate omusabisa ayinza okulya emmere? Iba n'emere eriwa? Ati n'oyo ati, Ii, omuntu ali kusaba kabiri asobola okulya emere? Naye mbakooye obubbi. Abaana imwe mbakooye olw'obwibi n'akavuyo ke mukola ku kyalo kuno. Baaba n'oyo. Nsulewo taata, taata. Baba ataja kwetuga, yasituka busituke yaaja mu kisenge kye oba aja kutenduka oba ajiire ereeta mwigo. Abaami ba ba kalimagezi baatandiika. Bw'obibona agho, oh, omwami yatandika okutoolayo ow'oguta oti bbando w'abataka. Ee, yali amukoba ati, Muna bampeeku ati, olowooza oti tiidi nga weena oibye mwogo, toolayo owuwo otandiike okulya. Katerega Medi naako akaami ka bwongo ka kalimagezi ako ka Katerega Medi original names. Ono ni Mugaya Faizo. Bonabona ba sita abo mu baidi. Ah, obwo obwire bwaziba eyo twavaayo. Twairaku mu baakolamu be beeta ba, ba, basemyekozo. Ebigere bwe baba balambaire bawuubira mu ibbanga. Era n'embeera yaibwe obwo babona engaito dhe basiibamu, engoye dhe basiibamu. Oh, oh. Gano maka gandi ga mugaiga bamweta Mwami Guda. Oba anwa ni ku malwa tiidhi iwe ninze. Tuba tuli agho, agwire mu kalaayi yaidha. Bbaabba w'abaana bale abakuba emisota ku kyalo. Aye muna kalibu, tyamiraku agho nkobere ki? Ah, omwami asiiba na mu siriivuleesi. Ole buti aweireyo gw'obona omwami ole ali mu kanzu n'edho engoye edhifuluma ewuwe. Ii, ono agemaku ni mu bigere yaaniganigamu ebigere ebiziramu waire enfunza. Eh, eh, abagaiga n'ebintu tibawaaku mbu bizinensi dhibawuuba dhimumazeegho. Ono era nga aidha ali n'ebizibu bw'aba by'aidye nabyo. Eeh naye nga walaba. Muna nga walaba ekyakutuukaku. Eeh yamuwaira ku muna nafuna agho ebyankuba obwire nga ndi kunaaba tyabitegeera oba kyali kiki. Sasobola kujja kukulaba. Muna tyasobola kwidha akubona nga bizinensi dhange bw'odiidi edh'okusuubula emwani. Mukyala wange omuzimu gusobola okudda ne. Eeh akoba ati muno omukazi we engeri gyeyafa omuzimu gusobola okwira nga guli kululuma gwakukuba obwire. Naye omukazi nga nali mulabira bulungi ayinza kuba nga ankubira ki nze? Manyi nange ndowooza nteebereza buteebereze. Eeh ono yakoba ati aze na ndi kuteebereza buteebereze muna. Mwate namukola ki? Tekisoboka. Omukazi nze nzira kye namukola kuba ebbanga ira nga mulamu buli kimu kyatambulanga bulungi ewaka. Ah, eyo twavaayo ewa baba w'abaana. Ii, bano abaana bano nga banoomi. Sebo baviire eka baba ajiire kusaba buyambi bo baidye eno mu nimiro y'abantu kwono kutaamu bubi bona ono bwali ii sebo tibaswala na kutulaga butumbugulu obuli oti bwa busense. Sebo beyambulira irala ali oti ali kuja amandhu kumbe buli omu ali kunoonia awantu awaweweevu. Ono ali kunoga ii bana baana imwe. Baatandiika okwekamula ffene n'ebikaado. Ssebo baba tibeewa supeesi inene kuba ba, e, bw'onoona eno bwe bawaya n'emboozi ah, tuba tuli agho. Kamalimali aidye omusaadha wairu oba ali kunoonia ki mu nimiro? Enaku eri mu bintu bino bana. Bano bakaasindika. Oh, awulira. Mm, mm. Aha. Muli kola ki agho bana? Ono tiyesangula na kwesangula, yaataaku emisinde. Kamalimali yabaagaana. Obudiba okulumuka muze gwaibwe ni mu bikaadho baidukira misinde. Baalumuka ono yali tatairemu na babona eni. Oli takyatugoba naawe. Ole yatulekwiire ira ye oli kuwaziruka buwazirukire oti maadhi ga muto igo ki muna. Nano. Bana, sikulimba. Eh, gwe. Wuuyo ali kwidhamu nataaku emisinde. Byamala byalumuka. Ah, byatuukira wano nga bbaabba waibwe yeyambwire akafuba agwire mu kalaaya ali kweyaaku mu mulyango. Mukola. Tuli mu kajjuza. Yababuuza mukola ki? Byefuula mbu biri mu kukaiduza ssebo ku nkyo. Abaana bano bayaaye. Bana muli kaiduza ye mwidhi nga timwambaire mpale. Tubadde tuwominga, eh? E kale muna tubaire tuwominga eibugumu lyatugema ku bigere twasalagho tutoolemu ku ngoye dhino. Olaba? Nkooye okunfuula omusiru. Bana nkooye okunfuulinga wano okunfuulira irala omuntu atategeera. Mu nnhumba. Kukolayo ki muntu? Wuuyo, wuuyo ali kutubinga. Baalumuka baakoona ni bbaabba yaagwa mu mulyango. Bana omusaadha yeezaalira ebikulekule bino. Ah, muti wuuyo ali kutambula oba baamukoonie oba yafunye buzibu ki, entambula ye tetegeerekeka. Omusaadha ono yeena yandi, yandibaamu omuze ku kyalo kuno. Obona bwe ali oti ali kudooma, tuba tuli agho kamalimali afulu. Oba ono yeena aba anoonia ki ku kyalo kuno? Ongamba ki? Oli bulungi? Kamalimali yamubuuza, Muno oli kiriya? Ndi bulungi, gwe olaba mbadde. Ee, ndi bulungi. Iwe obona mbaire ki? Bulungi ddala gwe. Okakasa oli bulungi iwe? Olagawo? Ye muno ojawa iwe? Ngenda wange, olaba ndagawo. Ndi kuja ka iwe obona njawa? Ogenda wuwo? Oja ka wuwo? Kamalimali yamubona nga agwire eiralu kuba aboneka enjira emwiza ekati n'eno. Ekinsesa. Nze ekisinga okunsesa omuntu omukulu iwe ebirevu bikwidiire ku munwa. Nyini ogenda gwa eddalu. Iwe otuuse okugwa eiralu muna. Leero okimanyi nti ewuwo wayiseewo dda ogenda emanya waani. Okiidi nga eka ewuwo wabiseewo ira onaatera n'okutuuka ewa Bulungu. Okirabye? Okirabye? Okibwaine muna obaire obuze. Musaadha waitu baamukubye oba bizibu oba ki? Oidi yafiirwa omukazi. Eyo twavaayo twairaku. Ah, eby'obugaiga wuuyo. Ah, Niko yagula egaali ku kyalo aye eisanhu lyaba nalyo bbaabba. Buli lw'agivuga yaawubiraku abantu jamba abeeyo era buli omu amubone nga bwe yagula akagaali. Saadha benda okwesoma bano. Twiraku mu maka agandi ng'embooka eri kunioka munoma. Maama tikairayo, tikairayo, mutambonereza tikairayo, tikairayo, woowe, woowe. Byamala byafuluma oba embooko yaaki? Maama ndi kuja kwira mu mbende, ndi kuja kwira mu mbende. Maama mbe tija tija kwiramu. Eh, bali kubakubira sebo kwenda balenzi ayo liba ulira bali kwewana mama twida kubenda twida kubenda lwampaka Eh, mama weno oyenda mwami kinene ife tituche omusaadha olwo wakakanzo baba w'abaana bali nayenda kino ekibyula buti ni bano abawala bona benda bano abakubi b'emisota ku kyalo. Ii, mba indidi nti bazira laavu. Yatoola ye embooko, mwemerere awo munkomere, gasiya bibyo bibyo bibyo, munkomere mwemerere. Agalungi gano ag'okuba ogasuule mu nhandha gafe. Mbabona nga mwira wano. Mwe mulina kye mwidhi ku laavu imwe? Bibone biibino byalumukira irala byairayo paka ku nsulo eno ewa Donga ye byaja. Eyo twava obwire bwaziba. Eeh, obwire bwe buziba taala lya kukekereza. Buti maama yabakubye ku nkya bawala be baalumuka na buti bakaali kwira. Yakoleeza agho etadooba ye yaatoolayo omukeeka atandiike okuluka mpolampola. Aba ali agho waliwo abaidha nga badooma mpolampola. Tagenda kutuggulira. Oyo maama tali kuja kutwigulira, tali kuja kwigulagho twamuniiziiza. Yaawulira abakoonakoona ku lwigi lwe. Maama yaawulira abali kuvuvumira ku lwigi agho. Naani anaamenera olwigi lwange imwe? Yogera niiwe omukulu muna, nze akato baidha kumbisaamu amaiso. Maama ife imwe baani? Byairamu byakonkona nga era abanoomi bwe baba. Mulumene mumwingire nalwo munda. Obwire emisana beewaanie baayogera bingi aye buti buzibye bazira wa kutenduka. Balikoba maama titukuja kwira mu twende gavubuka aga agakuba emizota ku kyalo tusoniwe. Buli omu yatandika okwetonda maama ne Zena timwenda, Zena timwenda. Maama ababuuza mukakasa? Kuzaala abaana bano abalalu. Mukakasa muti muli kuja kwira mu kuja w'abavubuka abo abakuba ebisota ku kyalo? Abo be baana bange. Oh, oh, maama yeena ali oti ni bbaabba w'abale. Yeena yakoba mbu abo n'abaana be abalungi. Aye nga bakakasa bano tibaja kwira mu kuba enaku eri. Ka tubone firimu eja mu maiso. Bagyeta Aboonooni oba The Sinners okuva mu 12 Stars Universal Pictures. Maama yaabiguliragho byasooka byairaku byakuba ente einhuma mpolampola. Mwingire. Mwingire eni. Mbaigulirewo munkobye mbasonyiwe ate ate buli omu akasookayo munna sookayo niiwe omukulu. Ye babaire ki bano abaana? Mba ndi bakoba kwingira ate bali kwezanisazanisa. Timwidi nga obwire buzibye. Eh, maama alumye mwemba kweri abasoniiwe ono. Yalwigala bulungi. Yalunweza yatereza n'olukateni lwe. Ah, mpola mpola. Bano ni bakeesunaasuna tibaidhi oba maama abasoniiwe okuva ku ntobo y'omutima. Mwankobye mutya emisana banyabo? Maama wuuno. Abaana bano famire eno neere kiboneka bazaalibwa muntu mulala obudaada bwaibwe bulala. Eh, n'okubaigulira buti mbaigulira muvaakola eh? Kanooni embooko yange. Maama yafuna awo olugada lwali lwigo ee oba mugaire oba musambya emisambya negidi okuba kiri oti kifekedo batandika okwegayirira bana mwanguwe mweyale wansi obona kyolikola ensansa dange iwe mwanguwe wano mubitewo wano mwa... tanda kuno nonera bwire iwe yatandika okuba kuba gasiya batandika wowe maama tusoniwe maama tusoniwe tiluja kuirayo maama tusujja kuirayo paka yabakuba eyo twavayo mungu yabutoola kweiriba bibino babikubye obwire babivunaana butajja kwenda bavubuka balaba kuba emisota ku kyalo buti bagemye ebidomola bajiire ku nsulo wa kairugala kusena maadi baidabe bwabayawayamu ebyabairewo n'ebiri ku bavubuka balaba kuba emisota ku kyalo batabani bagwire mu kalaayi. Amaadi gano gebali kujosena gali oti gali mukolera. Muna nze tidi naku amaadi gano buli lwe tutuuka gaba gasiikwike gafaanana oti gakubiibwa gali oti bataire mu muunu gali oti gafumbiibwa buugi. Amaadi ga leero gano ganfaananiire bu tuba tuli awo abakubi b'emisota ku kyalo bana empwituliri basazeeku balengeire ebimyula ebimyula bala abaami tibaidi nti babikubye kubavunaana bitaira mu kuwaya waire okwesembereza abakubi b'emisota ku kyalo kuno oidi bazira future. Ii, ono omuwala nga musiru amala kusena maadi kabiri yaniina muge bali kujja okozesa ate mwina akasena bakubye ebikalo oidi bo basasupenda edenkoba n'empanda tidiva mu nkoto oba nabo baleega sasupenda benda abawa surprise bana kibe bina kati ebityabikoba titwenda kumpita bintu bya kisiru ebyo. Yes, baby. Baby wange okoba kikasimolo. Kapo yabano yamakinga ono wa mutwe munene n'olo omuwala yena mm, yakolamu yakolamu difu eriku ni bale batono bali oti nsiri bona bamakinga. Kambwe tulinga be twayomye namwe buzibu wali twabanyiziza. Bana twayawukana wano nga buli kimu kitambula bulungi ayi buti muli bakambwe muli tukambuwalira bukambule ki? Yogamba ku myaka gino bakyabasalirawo. Yeah, akwa mama yatulobaire okuwaya nimwe kati emyaka gino bakabafuga ng'era abantu aboonoona abawala ku kyalo. Kizito kiwedde okuva maama kabaganye okulabagana naffe naffe tulina okuyizika okulekera taata okuddamu okulaba maama wa. Eh, maama wa, maama kabakobye ah, mutatugemaku maama waba abalobaire okumiitinga niife twena katulobere baba waife okwida eyo twena tituli kujja kugemagana ni bana mulindeku mutatuvumya. Kati bwana tugende we taata tulabe. Ah, mutuleke tujje bana mutamwemereza baba kwenda maama waife aida atukuba abaami bano bano abawala baba maama waibwe nayenda baba w'abaami bala agwire mu kalaayi. Yammwe ekyokukola mukimanyi mukuume obudde. Bana tukoze appointment aye mwidire mu bwire eh, basazeewo bakyazeeku oba ali kujja kukyakiza mu numba ya baba muna woida nonsituliraku owekitwa oti bando w'abataka oh, oh, baby omutwe gwo nga mulungi nole sima olali oti nsiri enkwana mbi bakuba nti ofa migugu muka yafaizo bamutiika ekidomola ah, baby oh, oh. nole sima olwo yena bamugemiisa enkwana mbi ofa migugu batandika okukaalakaala ng'era abedi omumbeda bwaba bana tubatuusizaaku wano timwida atumena na bidomola byaimwe. Oh! wange anaye tonfahaaga. Saagala bakusalirengawo. Saagala tyenda maama wakusalirengawo bintu byakukumanirira ebyo. Kyoka babikubye obwire kubivunaana bitaira mu kwemerera na bavubuka bano. Aye bawiine buwuune n'amaiso tibaganaabye. Weena tyenda bairemu okumanirira maama wo. Byayogera. Eh, maama akuze ebintu byayogera olwisi. Oh, baby, baby wange. Ndi kujja kuwasa muna bwe tunaaba tufunye. Oba ali kujja kumuwakizaawa? Kale. Sooka ompe haga muna kibubu. Bano banene Muga Faiza ali ni katebo baba ila alichira buchina chobu. Ono simolo ye bintu bya ibisamwa muna yangu wanze mbalese njire. Kola nkutika amadi oje. Kale baby mpola mpola. Nakusaba. Ala yamutereza. Yakonako yakonako yakonako. Omusaadha ono oba yali ku mu America. Kuba eyenkoona ey'okukoona ku buntu obwo y'abasaadha bale abaakolamu eyo twavayo. Firimu bagyeta The Sinners Hotel aye tuli ku kina Uganda. Tutambula okuva mu 12 Stars Universal Pictures ate nga VJ FM n'akigemyemu mpola mpola. Bano batambula mpola mpola baira n'ebidomola byaibwe. Baira basanufu ate nga bajiire okujja ku nsulo. Twaira eka ye baba, baabano baakatuuka eka. Maama oba aliwo? Kateni yakoowa ira ekoba eti bana muntoola li mu lwigi munsuule oba munsuula mutooyi munsuule ntiikulaku muna. Awulira akooye wano we bituukawo byebuzaabuza. Lunaku lwa leero nkooye bana. Ii, maama ajiire wakabiri. Baaba wabala abaana agwire mu kalaaya aboneka ali mu munumba muno. Joan, osuubira ono maama tumusalire magezi ki? Oh, oh, nkobye famire eno eboneka obudaada bwaibwe abakyala bano ababiri ni bale abaami ababiri abakuba emisota baboneka bona mbu bali kwenda kuyiza baba bali awo olwigi lwaigulwawo kitegeeza obwera bali ha babaire bali ku mupiira bazaana. Oh, oh. Oidi ebintu by'ekyalo bino oluva mu nnimiro oti. Oh, oh. Baaba wa bano buli lwakola ati bali mutereza ni omusaadha aidwire ebirevu ono omukazi bona bwagonze bona amaiso. Ebintu bya laavu bino n'omuntu aseka n'omuntu gwowona nga omunwa munene guba gumala gwatoniwa. Baana bange mwaize ira. Baba bali awo ni Kabwejumbira yaafuluma. Bana mwisuukeyo baana bange. Baaba yababitaku mpola. Kano kamuziimuula. Yabalamusaaku yakoba ati bana timwogera. Baana mwe. Baana imwe. Mama tulina okwogera enyumba ya taata waffe lwaki oyingizaawo abasajja? Noono yafiirwa ibaawe ole yafiirwa mukazi ali kufuluma omwami ono. Noono yena yafiirwa iba. Kati abawala bali koba mama tulina okwogera eno enumba ya baba toida kuleetanga mu basaadha bo ife tusirike busirike. Eyo twavaayo twaira kuku mu maka agandi wano goona gaakolamu mpola mpola kujja mu maiso mpola mpola tuli kujja mu maiso mpola mpola. Firimu bagyeta The Sinners aboonooni. Etwiraku omukyala wuuno oba ni muka Anison tiidi bulungi ali kunaaza masowaani. Bantu okuba mu kyalo ng'olina akatando tuba tuli awo abakubi b'emisota ku kyalo nga baira. Awaliwo kubo. Batandika. Bwe bafuuwa ebirereetu bwe bayimba twalyako. Mbana muve wano tyenda ifujo lyamwe lya ku kyalo muve wano mwire yewaimwe. Otuvuma totwidie. Lwaki mwe kyalo kino lwaki timufu oba babatega obutwa mufe muveewo nga buli kyalo mwe batawaniza abantu b'oku kyalo kuno kumagamaga. Oli kwenda kutukuba? Ono yetaaga kutoola tamugololi tamugololi ono tumukube. Bamukoba bitawo bitawo ingire mu numba muna tukobye ingira mu numba. Olobye? Kale banoonya awo ekizinga onyo. Ingira gasiya lida kukuba lida kukuba. Galawo n'olwigi gasiya. Oh! Abaira ajja kuba ekitwe ekinene wansi. Bandi muziise buziike. Kumbe ekibaleese wano basaadha baitu bayala baidye kulya ebisigala mu bintu eby'okunaaza. Gwe nja kukuba. Iwe ndakukuba itafaali lino ku mutwe. Bambi basaadha bona empale ono bamukubye oba kiifeekedo oba bamukubye ki babone batabika omoidi bano balalu. Kyebagaine ako katandalo basooka na kuwunizaaku eno emere tiyagaze eno. Batandiika okulya mpola mpola kulonda alonda kedo alonda ki. E, ni sabuuni webamwagaana tibamuleka oidhiyeko ebintu byaibwe baba takola abaana tibakola. Kwegamba ebyaibwe bya kuyiiya buyiye. Ng'ong'ong'ong'ong'ong'o tugya kukuba iwe. Baamala baawetera ku nsonda baaja. Eyo twavaayo twairaku ewa bbaabba. Omukazi aidye kumwetondera amusoniwe ku lw'abaana okumubisangamu amaiso. Abaana oba wabakuza otya tebalina mpisa n'akamu. Abaana bano oba wabakuza otya ye yeerabiire nti yeena ali n'emiyaayu gy'eka ere abakubi b'emisota ku kyalo. Ate ne nvaawo nga ndi munakuwavu ebyo bye biki? Ndidha wano n'eisanhu lyange buti abaana batwaire eisanhu lyange buti naakola ntya mbasoniwe mbasoniwe kya. Nga yenze mwami wo. Wemba nga ninze ibaagho owairala. Ha, omwami ameze amereire mu maka g'omusaadha mwine. Obwenzi buno obwire obwairamu bwaziba. Abakubi b'emisota ku kyalo bali wano bagandaire. Empanda tibadhitoola mu nkoto ni igolooli basula naye. Ole amaiso gamuli oti musota bagutaire ku ki? Aha, ono yaatandiika okuyiiya. Bona ole amaiso ali oti kikere bakitaire ku mugogo. Amaino gamuli kungulu oba bali kuyiiya ki buti? Awulira akoba nti nze ebintu bino mbikooweire irala. Ebintu bya bbaabba bino n'omukazi ole namwandu batutawaania saawa yonayona, bayomba, balwana, yajayo yaiza emisango ate oluva eyo yaira ku ife. Mubutuufu kino ekintu kiswise kirina okwemerezebwa. Eeh baaba okiidhi wampwitwa ali oti niife baana be wetwogera obwogere ye tabita mu nkola buti tulina okumunogerayo akadagala akandi kale ak'okumukuba obwire nga anaaba tiyakawuliramu. Yetaaga okulungirwa naye tukoze tutya? Eeh buti iwe master planner wange yetaaga okuwaamu ekirungo master planner oyiyiiza ki baaba? Oh oh nkobye akatwe yeka akomya obutono naakaaleeta n'amagezi. Ono ye munene bando w'abataka kitole kya kawunga omutwe muzira magezi. Kiti ekyo kindekere. Oh oh, oh kale akobwo nkakuba ati nze kindekere amagezi ndi kuja gafuna buli kimu kiweire. Tonesiga. Tonesiga ewo kakasa oli kujana nga tonesiga nze mu bintu wenki wengema ku kintu buli kimu kitambula. Abaye mmwe temwebake. Bana muli kunkubira kerere nze nina ebizibu byange oba timuula mbaale muzimbe enumba eyaimwe. Baba bamubuzizaaku endoolo bali kwogera baba endoolo dhimubuze. Oba mpale ki kaaki dhino oba dha mirembe ki? Ah. Ah, obwire bwe bwakya idhukira nti baakoze pulaani ey'okukyaza ku bibyula byaibwe. Bawala ba Namazira ero bali kuja kwira bakyalireku kyova obona bano bambaire muni bambaire bona ku ngoye enungi dhe bambaire. Enaku eri munsi muno n'abakazi mwena mwenda aye waja wagwa ku gino emigangatika. Batandika mbu okutolawo ebintu ebiyinza okubaswaza nga abakazi baidye. Ebintu ebyo twabikolanga mu kyalo. Ah, buli omu yatyama mu nfo wali ku aha bate ii bonani mbu buti bamaze otereeza balinze bakazi baide ate babakobye abakazi bakuume obwire. Tuba tuli awo bakazi bona batairemuku obugoye obukyala baidye ew'abaami. Ho! Firimu bagyeta Aboonooni ndowooza yaakatandiika butandiike buti. Abaami bakyaziiza ssebo ng'aye bali kukyaliza wa baaba. Ono yatandika n'okwegezaamu puresha ja sooke mugwe kunda sooke nga nsitukemuku nono njakola nti nsonda amaani ale wano wena amala tulambaale tuti mugemegemeku amala zena ndire wansi. Ah, wetunamala tutyame tuti. Bamaze okuba mu pressure up buti balinze bibyula naye ebibyula biibino bituuse. Aye bano abaana bano baliyo kweri. Oh, oh baneisanu libayita ono owakatwa akatono. Aha, baba ali awo muna zuuka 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 baabo batuuse. Baby. Baby. Bona sebo baidira okwogeramu oluzungu abataasoma bano. Oh, oli otya bebi wange? Obona waata omutwe, obona waata omutwe omwami. Abantu balina amagezi ku nsi kuno. Oh, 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 omwami bamuleze ni muga ya Faizo olugiro nemuuza obona laavu ye bamuleze. Ah, yasoka yasituka kuku aigalewo olwigi basobole okutandika okuzaana omupiira guno nga buli kimu ki ah, tibenda bawagizi. Tereera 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 muna nakoze era lyaso uze nakansitula kange ntegalere bana mpola mpola amairu nga mangi bana nindi oti nina kyambula ah, ah, mwena mwenda atulemesa owuliire ki anti olwo otandise emize egyo egy'okutulemesa nze nemirira era akadagala kange nkyankala ina tuli kunkoba tereera tereera iwe leka nsooke nengeze kuluya mbone iwe olikoba mbu oli nikyowulire yalengeza abaami baaba waibwe aize mu biseera ebyokulya kyebikyokusa abayi ono abaira atandiise nga bwe yakoze mu lyaso baaba bona wuuyo atuuse baaba idye baaba idye bana tujakola tutya bana tujakola tutya baaba waimwe nga yatulobera twamuvuma eka nga idye okwagaana maama bana kalimagezi yiya tuli kuja musoke mundeke empiiye mwena mubaire ki kalimagezi yatandika oidye amaiso kasaga muwangu mukiwange oti kakanyavu ng'omana Kizito. Kizito muna yiyi yatandika okuyiya bana musoke mumpe ku bwire mala okuyiya mwikaikane Basooke bagende mu kisenge. Basoke baje mu kisenge wa maama wano wazira buko ndowooza tibajja kulwala buno obulwaire obw'olutentezi Eyo obuko tebubakose. Oba obuko tibuba tibugeme baaba oba abawala bano. Babere. Ah, basoke babeeyo mala okuyiya taku muna yiye wena ndeka mpiyo bayire kiye musiru iwe. Baba wuno asembeire ku lwigi. Bana mwigulewo ki ekibaigaiza awo olwigi emisana lino. Kito. Kito mwigulewo bana bali muno bali kwetawula bali oti nkoko diri kunoonya wakubiikira. Jowani jangu. Jowani sooka oide wano ere mu kisenge bagiireyo nga ndowooza baba yali kujja okutuukira bayinza obutajaayo. Bali awo bali mu kubutaabutana bubutaabutane. Baba kaabagaine. Ye basaadha bano banoomi bakyakiza mu numba ya baba mu kifo eky'okujja mu nsiko. Era imwe baba katubone kyali kujja okubakola. Bana timuli kujja kwigulawo ye mwigairewo emisana lino muli kukola ki? Bana nze ndi munene ino ndi oti kidomola kino kikapipa tiri kujajayo ewansi mu ntebe. Muli bafu. Bana ndiwulira ebigulu bana munda omwo ki ekiri eyo? Kito. Kito toyigulewo wano olwigi ndumenemu. Bayo olwigi mmenye lumenye. Olwigi ndumene mbane nti niize yatoolayo omukeeka awo. Basaadha baitu bali kuyiiya baba abaagaine babaire bakyazikiiza wa baba bonaani. Abasaadha bawiitufu bano. Bwongo ndowooza ow'obwongo ndowooza afunye amagezi. Ole munene n'omukeeka tigugyamu bwongo. Ono kasita alinga amaiso kasita gamuwa mu kiwango oti kakanyavu ng'oma n'afunye amagezi. Sooka olinde katono. Okikuliiwe eno ntawaanya. Ndi mu kuyiiya obwongo. Ebintu bye buli lwagema ku kakoona awo. Musooke musirike. Aboneka afunye amagezi. Katubone magezi ki gaafunye. Musooke musirike mbakobera amagezi gano genfunye. Kito. Bana Kito, mulabye okwigulawo olwigi luno ndukole. Baba tuli kwida tuli kuja kwigulawo. Mulikola ki mwigulewo olwigi? Kati no mugulawo olwigi mmenye lumenye. Olwigi luno ndi kuja kulumena ate wendumena nimwo muli kuja okulwizaamu. Baigulawo. Oh, mbu beefiira abava mu ndoolo. Kalimagezi n'asose mu maiso. Oba bamufumbiire eidagala ki katubone. Baba ono atusonimwa muno obweira tuli mu ndoolo. Muto wange wuule obweira ali kukolola kolola n'okusesema sesema. Ali awo kuva emisana yona omusuudo oba n'oguliimulo. Mbu, taata, mbu mulwadde. Ali awo nze nankobye mbu mulwaire omubiri mbu guli kwokya. Tomuwulira bw'ali kusesema. Olwafuluma emisinde ababaire bekwesa einhuma wa lwigi abawala basimbuka ekikumi ni kalimagezi yena yajiiraku. Kalimagezi waabo ni kalimagezi ajiira oba tibali kujja kwira waka bano eno firimu bagyeta abonoonyi nono yaide yakoona baba baba yagwa wansi emisinde baana imwe timwira wano mbagobye mujje abaana bantawaanya ku kyalo bantawaanya buti bankonye singa nviiramu awo amaiso amaino naagwa naanoobuka. Omuntu wano. Ndi kujja kuyita omuntu wano byalumuka byajja paka eyo mu nsiko. Byaja paka ku lwina eyo. Ah, biibino olwatuka wano byawummulamuuku. Ah, omusaadha ono aweeraweera bana. Naakasinze kuweera mu bazaani b'ebina Uganda. Tugenda kudda wammwe. Bana tituli kuja kwira waka. Baba waimwe mubwaine bwatugemye. Kujja. Baba bali awo. Maama wuuyo, maama wuuyo, maama wuuyo, mulumuke mwingire mu nsiko. Mulumuke yanguwa bana mulumuke mwekweke maama wuuyo ali kujja kutubona. Ate taidi nga tuviire yeeka. Baasooka beekweka maama waibwe. Titwidhi oba yeena ali kuja wa mwami olwo. Oidi firimu eno era bagyeta aboonooni. Famire eya maama ni famire eya baba bonabona bawiitufu. Agwire mu kalaayi n'ono maama wa bano bonabona obwongo. Oh, Kalimagezi yatandika yasooka yakeeta maama abona oba abitawo mpola mpola. Abasaadha bali mu kyalayi banirira emitwe sobola alina n'ensikya mu nkoto. Bekwese maama asooka abitewo male. Maama mwabadde avaawo. Maama waimwe imwe avaawa bana. Mwanguwe. Bana mwanguwe aleme kubasooka waka kuba ali kuja kuba emiigo imwe ginasigalawo gikube eitaka. Basaadha baitu babasuuziiza omupiira tibaguzaine kuba babaire baigairewo olubira byalumuka bibira byabulira mu bukonzikonzi byaja. Bano babasuuziza omupiira leero tibaguzaine. Babaire benda mani U egeme muuku Arsenal leero. Oidi abo buli lwebatera abasaadha aba mani U mwena mwena bana mbatumiireku. Manya Arsenal amani U kirimaanyi. Arsenal mbatumiireku mwena mwena kuba buli mani U wegigeme yeteeka ogikuba ina ku ziro. Eyo twavaayo obwire bwaziba. Bwe buziba idukira bano boona baalumwike baba yabagemye baakyaza aye ku luno baidha waka ewa maama w'abawala. Ndowooza maama ono yeena bamunogere ku idagala. Baidha na oba mpuli aa gaboneka mabaale. Baidha nago batandika ogatuulamu. Bwire firimu bagyeta Aboonooni, The Sinners, okuva mu 12 Stars Universal Pictures. Ate nga oidha kugyagaana mu matundiro ga Uganda wonawona. Iwe buli w'otuuka ku library nkoba oti Aboonooni gy'oba ompe The Sinners. Mabaale bwe bagatoolamu batandika baseka. Kalimagezi yaasoka yaabakoba. Batandika okubaakuba enduulu. Hey, baidye wa baaba, baidye wa baaba. Baaba bana babonaaboneiza baaba waibwe bano abaana. Batandika okweriza oti mizimu. Nani ali awo? Batandika n'okusuula amabaale ku mabaati. Bafuuwa obuleretu. Basuula amabaale ku mabaati. Baaba yatandika okubuyaana bana. Emizimu ginumbye era gizeemu giri kuja kunkuba. Yeekweka ku mukasitoowa, yeekweka ku einhuma w'olwigi eyo yaaba nga tajaayo. Bana mutwale byonabyona bye mwenda aye mundekere obulamu. Yagezaaku aike wansi w'ekitanda tajaayo. Yamala yeeniga, yeeniga, yeeniga yona yaavaayo nga tajaayo. Bana munsonyiwe tiri kuja kwirayo. Beeriza oti mizimu. Wowe maama. Bana munsonyiwe omusaadha omukulu ali aidwire ebirevu watandika na face walirira atyo ng'omba n'embeera ebiye. Wowe munsasire bana mutankuba, mutankuba. Abaami eno kuluya bali kuseka basanufu. Bakasuka amabaale, buli lwekasuka amabaale muzeeyi yaloza nti oba mizimu. Wowe munsasire bana ndiruja kwirayo. Bana bana abaana bange bazira abana bandi baire banaba. Wowe wowe oba biki banaye biki bino ebiri ku nkuba nze. Bana mumutwale abaana, abaana bange nabagobye bazirawo. Munumba ndi mulala abaana bange bandibaire banamba kuba balina n'empanda mu nkoto ni golooli. Bakonkona. Batandika okweta baba. Kito. Baba Kito nimwe. Kito ani? Kito ani oyo ali ku lwigi awo? Ono bwakasuka wowe Kito. Kito. Kito niwe ali awo ku lwigi nani ali kuba amabaale ku numba? Okakasa. Wazira muntu wano baba igulawo. Ole yeriza. Tukulire nno. Baba igulawo ni ono yasembera kumpi aleme kutegeeza nti no bwera naali kasuka amabaale. Baba baba igulawo baba. Waliwo owokusatu awo ali kuba amabaale ku lwigi. Yalwanagana n'akanola igulewo aye ng'akanola tikaigukawo. Kiki? Baba ki? Tewali aliwo. Wano wazira aliwo baaba weena ono atola atugwaku bugwa eiralu. Bana bankubye ebintu binkubyekubye oba ki ekiri mu numba muno. Waliwo ebintu ebiri awo naye yaigalawo olwigi yataaku n'akanolo. Baana bange bana waliwo ekintu obwaire ebiri kasukanga amabaati kuno okuiguiba. Kumbe bakubye baaba balumwike buti bateberezaamu okwira obwire. Abaire ali kuja abakuba buti bamusalira amagezi awo buti bire tabiidukiraku ababaire bakyakiza mu numba ya baba. Firimu mbakoye bagyeta Aboononi, The Sinners okuva mu 12 Stars Universal Pictures ate eyo kampuni gagadde kukoleire bu firimu bungi mulimu Ekimyanso, Kalooli Omulogo, Balimisa Mizimu ne firimu ningi inho buti bakuleteire kano akayaaka bakeeta Aboononi, The Sinners. Twira ku ewa maama bwire bwa misana omusana gwayaka inho yakoba ati kaneeyiwekuku ku tuudi. Obwire bwali bwikaikamu ng'omusana guli kwaka agho maama yakoba ati, Ah, kaneeyiweyiweku mpolampola wano. Abakazi baja baakola enviiri, tanaaba mu nviiri dhaawuuna. Buti wuuyo asibyeku ekitambaala ali kutulimba mbu ali kunaaba. Buti agho oba onaabye ki? Kaabulangane. Era abo nze tiidhi naku niko omusabira oba anaawasa mukazi kika ki. Mwendeza omukazi nga munene ati amukubbe embooko. Tinaakozeemuuku enaku dhino oba asulira mu jiimu. Ghaligho n'emibiri nga figa ya dho mbi. Eyo tuviireyo. Twidhye bbaabba ali wano aidhye aye muyongobevu. Bbaabba ali oti atambulira ali oti atambulira mu ki... Ah, aja okuwulira amaadhi agali kusambuka. Oyo amira n'amalusu. Omusaadha ono ataja kulengeza mukazi bana. Yaalengeza eka nga abawala b'omukazi bazirayo. Akoba einhuma eno mu kiigo naani aliyo? Sebo yaatandiika okudooma mpolampola. Omukazi okoba ng'oti mukazi muyaaka eno bw'anuuna n'emimwa. Afaanainemu wano King Jose. Oidhi yeena bw'aba abweine ekintu ekimusanusa, emimwa gye saawa yonayona tigikala aba aginuunanuuna. Yaasembera ku kiyigo mpolampola. Bano aye osobola okulengeza omukazi gw'oyenda eka. Gino mize gino mize gyani gino ginaaba gyani gino emize. Mukazi nga yakula ono maama oba abaire amuboneranga mu ndikiiza kuba wano byali kubona byonabyona biyaka oba buti ki ekiri kumulumya obugigi kityo. Wowe Mukama Katonda nga watonda tuba tuli awo leero bakumwita tukaja mu maiso firimu bagyeta abonooni aku aha omubweine omwami. Nkukobanga buliidho nti omusaadha oyo azira mpisa, iraku einhuma obone. Okiidhi ng'embwa eyo eri kulengeza maama? Omusaadha ono yeena musiru bana tubeemuuku amagezi. Omukazi gw'oba naye buli kumpi buli lunaku kabiri omulengeza, ki ky'otamubonangaku? Tufunireyo akadagala tukikubekube oba tukimena tukimene. Byatandika okudooma mpolampola, buli omu yaafunayo embooko. Eri kuja okuwawaanula obulungi. Ono yaawulira ekimene obwiga eyo. Baatandiika okudooma n'ole awuliire ekimene obwigo. Yena ali kudooma, bale bali kudooma n'ono ali kudooma. Koba! Koba! Kuba gasiya! Woowe! Mutankuba! Musaasire bana! Ah, tija kwirayo. Lwaki olengeza maama? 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 Kuba, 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 woowe, musaasire! Woowe, musaasire! Maama we ali mu kiiko yaawulira enduulu. Yakoba ati, Bana, ki ekiri eyo? Yeesulasula ku mangu, kuba, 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 wuuyo, wuuyo, mutwale! Bbaabba baamutwala nga kagwireyo emisinde. Maama yeesiba agho oluleesu supiidi, aidhe abone ki ekituuse eno ekiri ku. Wowe, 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 wowe! Baamuleeta emisinde. Ye omusaadha ono taidhi kulumuka. Yaalumuka. Ate woonaira tuli kuja kuba olengeza otya maama omusiru iwe? Omusaadha iwe ate ompunie. Tubaire tuli kuja kuba oba tukumena bigere ebyo tubimene. Ate tuli kuja kukikubanga buti saawa dhino. Maama tiyategeera ki kiri kuja mu maiso wano. Aba ali agho baira. Mwami Kinene twamulobera okwidha wano kumbe mu kulumuka aleseewo akagaito ke. Kibaire kiri kulengeza maama twasalagho tukikube. Kikulengeza kitya? Eyo twavaayo twaira gwe bakubye. Ha, ali oti bamukubye kalugenu. N'okuwenera awenera kiboneka bamukubye embooko mbitirivu. Obwenzi buno bubi, obwenzi bubi, obwenzi bubi. Era kano ka paati kano akali wano, abasaadha abenzi nga mwendera mu kyalo. Obwenzi bubi bano, obwenzi bubi. Atuuse okuwenera musaadha waitwe ajiire nga mulamu bulungi. Twire ewuwe mu maka ge. Ha! Aboonooni bali, bali, bali awo mu mwa, emwanhi dhino tibali kuja dhitunda. Bali agho bagandaire omusana, oidhi bo bootera musana buli we bendeire. Empanda tidhiva mu nkoto. Mbu bali kolamu puleesha apu agho. Bali agho bazaana. Oh, empanda ono omwami yagitereeza. Okwebaka obadde ki? Muna mu kifo eky'okulambaala baaba aigairegho ate oli mu kunkubira kerere. Tadde ekivundu mw'oyagala ontwale. Enyumba muwa tayiro ii bano bayonoine mu numba. Oba tolina bya kukola naawe. Oba ozira by'akola muna nze ndeka neera mbaalire. Ye ki? Omukazi yatusanze nga tubuze. Ha, mabe kutwagaana nga tulikola ebyo ebintu muna ekyo kyandibaire kirala. Kinene waabwe ndabye maama. Kinene nga mbonaboine nze ku kyalo kuno baazuukuka baawulira baaba. Woowe! Baaba ki ate? Baaba yeena bano baaba otutamye. Towaaku bizibu. Kinene nga ndabye nze buli myego giidha gikuba nze. Oba neetuge bwetuge male nfe nve ku kyalo kuno abantu ba kuno baweweere. Baaba tukobere ki? Taata yogera. Baaba yogera muna tukobere buzibu ki oleke kuwowoola oti kibe. Ya, gwa neere. Yamusindika. Me tuli kumubuuza alemye okwogera ife nze naaba ku oyo. Oba ofa fa. Tumaniire nti twasigala. No, baba yafa. Oba ofa oyonjerana nnyo. Eh, oba ofa fa oleme kwenjeranga ku kyalo kuno. Watambula ku lino waja kuwandago waja ekakira waja ebusuuyi. Ani akukoze kino? Baba nani akukoze kino? Tumukobere ife tujje tumukoleku tumunogere akadagala. Kati gwe byogera. Oh, oh, wawe kinene wabweviire. Bama otani wala. Oba iro ini waire bana. Ono omusaadha byamusobera. Oidi yena asinga okwenda baba. Mutubuulire. Baba tukobere akukoze ekintu kino. Tugenda diiringa naye. Baba tuli kujja kudiiringa naye oba kufa naye tufe naye. Budagala. Oh. Wowe bananze abantu bankubye nze ono ye aja anoge ku idaga ku bulezi. Oba buti obulezi bali kujja kuta ku biwuno ki? Tata nzuno nzuno kiki? Baba ono yamala yekekana. Oh tani wala munandeka nze. Ono yanoga empale dhaibwe odibona. Empale yakoowaira aye tagitoola ku mubiri. Ono yalingira baba obusungu bwamugema. Baba tayogera. Yamukoba ati munagema eidagala lino okuneekune osiige ku baba ku biwundu. Wowe abantu bali kuja. Wowe mutani waala bana baana bange. Mutani waala abankubye nze naze n'ebiwundu. Wowe. Wabadde kitu. Baba tukobere bwe batandika okuniga. Baba tukobere nani akutawaniza akukubya akutusiza ku kino. Iwe mutukobere bukobere tudiringe naye. Twayire eno eyo twavaayo. Twayira mu maka gano aga akamalimali. Oidiye omulimu ogwo gwakuzunza lugambo musaada waitwe na kuyamukuba eyasigalawo yayo kyembooli. Oba amaadi ali kujja kunwa musaada waitu. Ii, musaada waitu abonaabona omubiri gwe yalina gwona gwona guweirewo. Oyo bamweta King Jose the Rock ate nga n'omuwandiisi ow'akafirimu kano ke tuli mu kubona. Yena yakataamuuku obwongo kaba nti kasobola okututuukaku. Oba ali kunaaba mu ngalo oba ali kujja kulya kyamisana tiidi. Yakuutira kuni ku kiro owaawo oidi azira sabuuni. Tuba tuli awo twalengera ali kuva ere mu ngira. Ono bw'anaaba mu ngalo waabaayo ali kwida. Aba ali awo ono kamalimali omulimu gwe gwa kutambuza lugambo ku kyalo kuno. Yabona nga akunumba. Nyabo sooka oyemerere katono awo male. Yalumuka yaita. Bana ng'oli kwanguyiriza oli kujja awo wali wafiire ku kyalo kuno nga timwambikiire nje nziike. Nkitegedde. Ye maze n'ategeera y'oli kujja iwe. Ii, namaze leka. Ii, lwaki tofa kubikwata kwati? Ya, olowooza oti oyinza okunimba y'ojja? Ndi naawe ku bino bye twogerako. Ye, oyogera nani? Ndi niiwe bye tuli kwogera ku tobidi. Sinisa ebinyoko nakeegira. Oli kusinika amayina ago g'otasenya. Iwe oli kwenda kumanirira. Ye namaze. Kati osazeewo ne mukulu Kinene omudde. Namazi ono naidi ebintu ebifa ku kyalo kuno asaze, o, namazi muno osazeewo noono omusaadha yeena omwite nga bwe waita ole. Ii. Kyonkoba omwami wange yafa ninze namwita. Iye ekyensi yona yona ekiidi. Akyalo kyona kyona kikiidi nti niwe owaita ibaawo. Ama, namazi ngoyala tasimanyi. Mbulira, nkobera amazima. Mukaabya. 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 Kamalimali. Nkwise, nkwese milioni emeka? Nzinya nnyo ng'omanyira manyira. Sinika agamba ino ng'omanira manira nze. Tonkanga. Nze oli mukazi bukazi iwe nze otantiza tiisa ati bantiza tiisa ebyo. Tonkanga kankoki. Gwe. Kiki ng'oli Iwe iye ng'oli mukambwe. Bamusirisa amaino. Togamba nti saakulabula. Namazi tonkankanga. Namazi nze otantiisatiisa, nze tibantiisatiisa ebyo bya kisiru. Nti saakulabula. Ekinakutuukako kyonna kino. Muna nkulabwire ndeka nze nesobunire waira irala nga wesonyiwa eibeere lya maama wo. Ajja kazunga katwalira. Kaida wano nga kazungana kali oti measles. Mwonyenyeza omwo mwonyiriri. Omwo mwobigulira akabina mwoitiire abantu okubamalawo ku kyalo kuno oli lumbe olw'ekirago. Byennyo. Abantu ekyalo kino kirabe singa n'oyo afa twena twaweweeraku. Abigula atyo walowooza nti alimu n'amagezi kumbe wa kumbe ali kujja kuyita bantu. Eyo twavaayo. Eyo twavaayo we twayira abaami bali kutereeza mpanda dhaibwe baire bayiige ku binoni. Oidikuula eminsi onono gyabatawaania, ebiregeya byabatawaania ni dyadyadya. Baba leero nga alambaire inho okuva lwe baamukubye akaali kuzuuka oba ki? Ekirungi yalobye iwe omufa ku ki? Yalobye otukobera ki ekyamutuuseeku? Kati kulya biyembe. Tuba tuli awo mukazi yaida. Obuuza. Ya baba waimwe aliwa? Munatoola musee waimwe batyo bwe baakukuza. Mwaliwa. Mbuuziza baba waimwe aliwa? Ono ow'obwongo. Ono yakoba ati ninze wano, ninze nkobera ki buzibu ki? Mbabuuza kitamwe mbuuza. Ndi kubabuuza baba waimwe ate muli kuumaniira bumaniire mbu tuli wano yogera. Kuba kerere. Muno oli kwogera ino mukazi iwe oli oti oyogerera mu kikopo. Gwe kinene. Kinene muna. Agwire mu kalayi baamweta oli munumba omondi lyaye fuluma. Kyawaffe. Ota, muna baba otamukubira kerere awuumwiremu. Gamba kitammwe. Mukobe baba waimwe. Embaliga nga gye wange. Taira mu kuwuuba gagera ago ag'embaliga n'enkyakya nga idaka. Bwe mba nga muwulira bulungi. Bwe mba nga muwulira bulungi imwe nga amatu gaimwe abo gazira mu mpumbu. Yagalira twaliyo. Gye mweyendera ife twaliyo. Taata waffe yakwagala. Baba waimwe abenda ate mwena mbalabula imwe muve ku baana bange. Kinene nkimanyi owulira. Agwira mu kalayi nkiidi oli kuwulira mu numba eyo. Omukazi iwe otumazeeku emirembe ng'oli tukubira kereri yo obaire ki? Obugaito bwa baba waimwe buubwo atairanga waka. Tujja kukukola ku iwe kumbe babiri banoonie yakuba baba nani? Ono ajja okuyiza amaiso. Ha! Ono ne yakuba baba yatuuka okumwiduzaaku ebinuubule. Linda ku muna katono. Engaito dhiidho odhibweine kino tikisoboka. Kino tikisoboka tayinza kumanirira baba yasigala atyo. Bano be bakubye taata. Bano n'abaakubye baba waama. Bano kye baliko tebakimanyi. Bano kye baziikwire, baziikwire muzimu mulala bano kibagiriku. Watch out for part 2. Filimu abaire bagyeta abonoonyi okuva mu 12 Stars Universal Pictures, director ni Katerega Medi, ate Geoffrey King ni editor, ate bonabona babaire mu kafilimu abankumire Mukama Katonda. Osobola okanonyaku mu matundiro ga filimu mu Uganda yona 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 yona, abankumire. Bye.